Bona tete na bona yeye nde dindolo na musango ba be dongo lasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen onyola jowe lasu la bonu bwa wenge di malandelanga okalata Yesaya bepasi mwaba na mtoba miemba milalu na minei. Ndena di malangamo esele biso di longe onyola eduba loba. Mwenge nomba bibwea beba na mu mtoba tonge yam enanga na pi kabulu. Tonge yam enanga na pi kabulu. Tonya bapende kamunja. Tonje poyemba munyenge tondutu idolo idolo mudima idolo idolo mudima mudima idolo idolo mudima. E okambale ebe pi nyabulu tojambala munja juki ya longo ya lalunge nde le musango mwa mudi mwa mutango wa momene panyisemo ububele ya lango udnala Yesu Kristo. Amen. Yesaya bepasi mwaba na mtoba miemba milalu na minei. Otenetila bena nu nyena mulema mweno mbaki omabolamo musango. Musango mwambale ebanja alakisa ndewa. Lakisa ne Yehova bebe bese. Ebanja Yehova Yehova nde edale lamba na mba. Amen. Bona tete na bona yeye benbiala be masobende omwenge mwenge mwa musombise onyola belondedi badikaki la sango. Mwenge mwende mwenge mwe utate belondedi badindikaki nde mumabene mongo makengenge na ma munyenge. Ekwada musango ye masobe oteni nde munu musango muibene botina bopepe muibene dalela tongo todiwo di pepe osumo te dube dube la mbaki la mulema nyelena di ndube di ma wana otete na o lakisa ndi donga men ombasani di mwa Yehova. Yani kapende jomele omwembalunde mine leno ndena lakisane Yehova bebe bese. Ebanja Yehova Yehova nde edalela mba na mba. Lakisane Yehova bebe bese. Bona tete na bona ye. Ebeto njikanya ya mudionde. Lakisane Yehova. Lakisane la Yehova di mabola moto msango. Lakisane la Yehova di mabola moto musango. Musango pe mongwane munyenge na musikime. Lakisane Yehova bebe bese. Amen. Awa nyandedi na yandolo bodi pe biso ye nan bon ba wenge na yewele dangwane biso ubaba wa bunya de na onyola minya mi maye edubebe na wa nuleye biso na bela sula mbaki di mose dubelasu di mabamse pe lakisane lasu nde lakisane lasu na wa e lakisane lasu na wa le na monde di ma leneye biso musango mwa mwa mbale tete iselena di nyake olakisane di malakisane no owa di bie olakisane wa onyola mambo mese di bie olakisane owa ponda yese di ndiabe di be jabe ya olongela mkusa na bana banyue tete di be jabe ya lasu o mambo amasu di biye oteme okaye mbaka su na lakisane lasu di ndibe epuma mwemba mongo mwena mboka bende tongo ya na dube di dube no owa o Kristo Yesu musungedasu wa mumene na msemo odinala tete mna na ndi msangi nde na masoso meno wa nde na bolala wa masoma. Amen.